Good morning, everyone. My name is Adam Maluk. On the 10th of April, we lost five of our members who were on their way to work, on their way to location, through the means of boat transportation, had an accident. I've been so traumatized. I've been so cold. This whole thing, it still feels like a dream to me. Like, I just wish I can still wake up from this dream. I've not been able to make any statements since because we've been trying to recover the bodies. I've been providing fuel money to those looking for bodies, provided caskets, ambulance to make sure the bodies were conveyed to their villages, to the families that wanted it to be done. I've not been quiet. I've been doing this I've been doing this just so these people can rest. It's so sad that this had to happen on my set. It's so sad. I blame myself that I would have been in Lagos doing my thing in Lagos. I blame myself for coming down to Asaba. I was supposed to be on that boat. My production manager was calling me to bring the memory card so they can start filming. And I told him to come and collect it. He said, "Mama, you know this place is far. Please just bring it for us." I said, "Okay, why haven't you people crossed? Why haven't you people gone to work?" He said they're waiting for Junior Pope to arrive. I said, "Okay." Before now, on the 9th, they went there on their own. When Junior Pope came, he came on his own. He came alone. So, on this 10th, while I was getting ready to go drop the card with them, I was accompanied with my brother's children, two kids that were supposed to go with me. We were supposed to be on that boat together. Getting there, I saw Emeka. Emeka was my DOP. He was just sitting. I was surprised because I didn't see others. I asked Emeka, "What is it?" And people surrounded him. I said, "Emeka, what is it?" Emeka was quiet. "Emeka, talk to me. What is it? What's the problem? Why haven't you crossed? Where is Ogolo? Where is everybody? Has JP come?" He was quiet. I started shouting, "What's happening? Somebody talk to me." Emeka now said, "JP don go. Abigail don go. Friday don go. All auntie don go. Precious don go." Ha! I still don't understand what he meant by that. I said, "Emeka, what do you mean don go? Don go where? Don go where? Like they are not shooting again?" He said, "They dey inside water. They dey inside water." I said, "No, let me go. Let me go and look for them." They started holding me. They started holding me that I should not go. I said, "Let me go. Let me be there. Let me be sure the divers are looking for them." They said, "No, that there are over 50 divers inside the water looking for them." Hey, God. I still can't believe this. I still can't believe this because these crew members were my family. They've been working with me in Lagos. If I'm shooting in Lagos, they will transport from Asaba to Lagos to come and work with me. All through last year, we stayed together in Lagos. We were filming, working together. This is my first time working with JP. It's my first time filming with JP. He's my friend. The wife is my friend too. I talked to the wife sometime, and that was when she gave JP the phone and said, "Why aren't you giving my husband work?" JP said, "Ada, you be my friend, why you no dey give me work?" I told JP that, "You know you, na action film you dey shoot. I hardly do action." He said, "No," say they do love story or they do other things. That's why he's an artist now. I said, "Yeah, that's true, that I forgot that as an artist you can do other things." So the day before JP came that Tuesday afternoon, and that was when he made the video he posted. If you all can see, he was alone on that boat that day because every other person has gone. Then on the said Wednesday that this whole thing happened, I was still in my hotel getting ready because I was holding their card that they will use to film. The production manager told me they were waiting for Junior Pope. I said, "Ah, ah, he has not come." Before I knew what was happening, Junior Pope called me and said, "Ah, Ada, what's happening?" I said, "Nothing. What's up?" He said, "I'm calling you because of TC. What's happening?" TC is an artist I employed for this job. Tochukwu Matthew Okafor. I called him for this job. He's playing a role as one of the boys in the movie. So I told Junior Pope that, "What did he tell you?" He said, "Because he's threatening that he's coming with boys to come and scatter your set, that he's going to deal with you." I said, "Why will he say that?" That this is the same thing he did on my set in 2021 when I employed him for a job. He started fighting the director, that the director is not a DGN member, whereas the director is a DGN member. He was just fighting the poor boy. The guy's name is Documents. If he's seeing this video, I believe he can attest to it. So this JP was like, "But why is he acting like this? Okay, don't worry." So I told him not to stress me on the job. He said, "Okay, Ada, no problem. Just pay me my money, my artist fee, and the 3,000 naira for the loud. No problem." Say go leave am for me. I said, okay. I told Ogolo to handle it and sort it because Ogolo is my PM. I give him money to sort, to do transfers and buy things that's needed because I don't do all that myself. I give money to my production manager. He handles everything from bringing out artists, transportation, and everything, feeding. He does all that. On that said day, I saw my director. They were outside. I saw Emeka too. So my director was saying that, "Mama, I don't know what happened though. I don't know." He was on life jacket. Emeka, the DOP, was on life jacket. There was still one life jacket available. I don't know who took it, who had it. But my PM said that day that they saw life jackets hanging there, so they took it. That he even told Friday, the late Friday, to send one to Junior Pope. But that Junior Pope said it was dirty or so, so he didn't take it. These people with the life jackets survived. And they also told me that when they were in the water trying to survive, that Junior Pope was also there asking, "Is everybody okay? Hope everybody is fine." That they even threw a gallon to him to use and hold himself, which he was holding. That all of a sudden they didn't see him again. It was when they came out that they noticed that he was no longer there, because they said divers came and rescued some of them, while other divers were still there trying to rescue others. I asked, "What would have caused this? Who would have caused this accident?" He said he didn't know, but that TC was standing. TC was standing on the speedboat and ringing bell. Just go like that. Five people. This is my man. Five people go yesterday. This is my man. This is my man. You know wetin e mean? Person go dey inside. Mana you go why na fe nyere unu ncha niile life jacket? The one wey I wear, I use my hand go find am, pay, collect. Can you imagine? I don't know. My own spoon, yeah, thank you. I'm a spoon, no. Chai. The carelessness wey dey there. Nwanne, I dey tell you. Nwanne, this is my man. We will survive. We will survive. Because wetin happen? Even them wey dey, because we don go there first time. Pope own pain me. You talk am. E pain me. I don cry tire for that man, to God. See my house, see him house. Before he come see as una dey like this now. Personal house. Na so me I see, me see the Junior Pope, see Scooby Doo. TC Virus dey my front, he stand. Na two boats una carry? Na one boat. Oh, all of una dey that boat? All of us. When he dey make call, dey talk. No, that one na day before. That one wey dey do na day before yesterday. Only am come. Na yesterday, because we dey there dey wait for him. No, if we suppose don go, na only am. Chikiti o, Obia. Anyị na-ekelechakwa. Treat well. He buy drink, three bottle, give me one, give PM one, collect one. Inside the boat, now they bring the drink come. Boat move, we open our drink, do chairs inside the boat. I no know say that thing. Nnata ka unu na-anata? Anyị ka na-eje eje. Okay, unu na-eje eje. Ama m na ihe m mee bụ just all last mma afụ my guy. Maka Chineke, that guy, e pain me o. Ọnụ otu a, golie, na-aṅụ the beer. E pain me. I dey drink the beer sef. Scooby-Doo say he wan drink. I carry beer give am. He drink, give me back. Sean dey my back. Sean say I carry Sean give. And onweghịkwu ndị mara egwu mmiri nọ na the place. N'etiti mmiri. Sọsọ ofu onye. I said it. I know. The boy wey dey drive and one guy wey sabi swim. Na the guy dey with us. Other people wey dey there, nobody sabi swim. And you know where the thing take bad be say, who sabi swim sef? Eh? If una, you fall down. You go dey confused now. If you fall down with other people wey no sabi swim, if dem see say you sabi how to swim, dem go wan grab you so that dem go fit come out. Me sef na. And if you no strong, na God save me o. You go with them. I don't know how I take come out. Anya ọnwụ na ndụ. Because Our PM sef. In fact, hi. Our PM, the way wey he drag me for the water. Oh. Ah, ọwago. Nwanne. Ọ na-aya ara. Ya bụrụ nke ya jebe. Oh, onye nke a ọnwụ kwubu BM nwa. Ọnwụ ọkwa ahụ. Ọnwụ rọ. Kwụsị eburu ya. God, na him save am. Na the nyash cut. But you don open here. This cup is always like that. Na celebrating life. Nwanne m. Ah. Yes. Ah, oh, Nwanne. God. Nwanne, nwanne. This pope won't pay me o. I wonder how him wife wan take live with his small baby wey he still carry Go for even hand. Give am that kind news sef. He come yesterday. Why no go come? He go He come come now. hospital yesterday. Yes now. Ihe mere bụ na ọ dị ka the guy ya ọ nọteghị aka n'ime mmiri before fe wepụta Where ya. he die, na for hospital abi na for that riverside? When they carry am come out, he no dey breathe. He dey breathe? He no dey breathe. Chai. Na when they carry am reach hospital, e be like say small life dey inside. But why they no do am CPR for that riverside? People for use hand hold the Press chest. him belle. They press the heart area. Why And they the no do belle too, CPR? Water go dey comot They do, from even they just nose carry am wey drop am fit for come there. Everybody gather, they do video. Me, I no me. Na wetin you know say this life na so e be. Na They go see so. person go die, instead of to carry am go hospital, they go dey record am. Na so, no be lie. Na so dem dey do. They assuming say some people dey there, if person wey know what's up, they suppose save am there first. Just do CPR. I was expecting Carry am from there, bring reach St. Joseph. Ah, the guy for survive o. Even Friday, the other boy, the PA sef, still dey breathe small small. Jesus. That one survive. You know, when they carry Junior Pope run, he dey there. Leave the guy there. You know say that guy get fans before. My God, the world cry for that boy. Hey, Chineke. When he dey my street that time, if we just see like this, I go hail am, eh, Na my free man guy. na.